zie, me bar alles maar blessie odi. In de naam van Agado, voor Abraham, Isaac en Jacob. We geven alle prijs en eer naar één. Echte true name. Na Ahaya. En we doen zo in de naam van mijn man Piki Yeshaya. En a heilige geest leidt uno. En dat naar Aruach. Je ziet. Me bar alles maar blessie odi in de naam van Agado, voor Abraham, Isaac en Jacob. We takken het aan Lisi. Ahaya, Bahashem, Yeshaya, Waruach. Me do a video ja le kwa bomuda gen giyo tide ineti. Mi na be planning. Me ta komi do en toch le kwa bomuda gen giyo. Yechi. On a fosaide. Wa posire fi tranga fanodo in de diga zo. Yechi te alasan e kon so rus. Da ge leki. Bepaalde age leki soms je wango down na in a spirit. Je wango saka na in a spirit. Maar lek fa awo tu etakina in abuko fu Spreuken. In Spreuken 27. Hij taki ja zo. Spreuken 27 vers 17. Hij taki. Na isiri dem strapu isiri. So wan man de strapu da fesi voor hem mati. Yeshi. Isiri e strapu isiri. So wan man e strapu a fesi voor hem mati. Ja. So we are full power with refi. So me bar alas mo bless odi me optak ay go bonanga you. Ala den lobby brother nga de sisaf uno. Voor 12 fulo ala den lobby brother. Sa den na Franse, sa den na België, Paris. Maak niet uit PUD we bar you odi. Oké? Omdat u sabi taki de dija ano ongemakkelijk. Ano onmooi ook toe. Maar u sap taki wap wan aantasan sa ukadu futang na in abribija. So dan mi wan tak tide special. Nanga want to brother of me. En sis of me. Im sap wan santaki. Ishi a passi jaso, a her evangelie jaso. Anoa lut ido of brother Nathan Sani. Maar dan was aan voor wiki de pin voor Amos High. En mis abete di mi kona 12 fulo. Ayari ja omek 2 jaar di mi da 12 fulo. Furus ma denk mi bede langa na 12 fulo ba, maar nee mi no bede langa na 12 fulo na pas mi kon. Maar isabi. Dan wala mala ap wan kari hè, fudu awani. Wala mala ap wan kari fu preki awortu. Dan isap teide na sante talanga da gesleki afaya fi eko dede. Afaya fiu eko kiri. Ami wantegi was mataki. If you not de in lane nanga gado godoro, do enwani. Isitewe go preki awortu. You no kon. You no ekon. You no make moiti. Dan afaya fi kiri. Dan tide mi wantak abra Mattheus 25. Mix up giyo ifole kwa bomuda geen giyo. You see? Me optak you set you yesi bon for arki aboskopo jaso. Ale fa Bible taki isiri strapu isiri. So we abifu strapu isiri. You see? Isiri strapu isiri so abifu strapu isiri. If you look in Philippians 2, in Philippians 2, vers 12, da ay taki jaso, tak alasma mu fetigi en igi for lusu. Alasma mu fetigi en igi for lusu. En wo listen even. Da mi want tegi alla dem brada nanga sisa. Mi want tegi tak te yuko in abiribi jaso, yo mark straight me. You see? Alla so straight yo mark me. Maar next no make taki, I go take aanstoot taki, you no opvolg a waarheid moro. Next nom ko konte so you nanga a most high. Self camp niet nom konte so you nanga a most high. A moment sa you up a mindset taki, ja, ik ben van zo'n camp, mi na in zo'n groep, mi na zo'n groep, dat sap taki bataki, a moderne christen mentaliteit nog mopo na you. Want we say de, if you wakana a idea in the last day, ya denki taki, na in a Hebrew camp sayode, na that o make you the for loss, mi bala like asap taki, idea na pasifulasi. Mrs. I kasaptaki de ina pasiflasi. If you denki tak in the last day ja, that you denki taki na temi sluit misref aan na in soa camp, mi de in soa groep pas mo making dat im sabi batak you no begrijpa evangelie.
I bagay pa evangelie wan heer trafasi. This na een special bemoedig en gi alla den brada of me. Alla den brada nga de sisa of me. Fu saide. Wan Tamara, da yo taki no, me mo pa to fulo. Me go join the tra brada dati. No, me mo pa brada dati, me go join the tra brada dati. Me mo pa, da you na wan, das you no bagay pa evangelie. Dan me kommer op, dit is mijn eigen ervaring. De ja mine wango in discussie na ngasma moro fu saide. Ona mi ko shitaki, te wasma no wan a evangelie to. Da yuka do sa you wan na ngasma dat. Te wasma ogola sika do sa you wan na ngasma dati. Amo sai esor uno taki slag in derde de fu Israel no mo omeken. Dan I had me if me yere tak wap de brada mi takia, mi okotik mo poja. Dan me denki misrefi tak u begrijp tak a evangelie mo preek. Tak a woord mo preek. Voor wiki de laatste skapu. Of mim goes don evolop Zoom les gewoon herdi. Dit is na mijn mening. Voor goes don evolop Zoom les herdi. Of es don arkis ma herdi. Da omen sma dena dorosi elasi. Omen brada nga sisa dena dorosi elasi. Da me aks misrefi if na wan sma mu bepaalgi unu fu prika evangelie of na sa Christus tegen na in Matthäus 28 ta ga en maak alle volgeren tot mijn discipelen. Me probeer fu begrijp wandi pe wan brada oko brada lut of brada ido wat ik luister no broeder. Voorlopig unu go prika evangelie moro. Alla sa we volg tap Zoom, alla sa we volg tap YouTube. Da ben nou katapa herbuku da fu prika woord moro. A heer mission voor unu in de laatste die jalobiwa. Na voor go preek a evangelie en chade lasis kapu kona oso. No voor gos don herde in kerki. If you want gos don herde na you oso. Like ikata modern person. So mi wan make alla brada sa kuina wareja. O pura sandat na inu firsta brada. Ide bisak e fadongwe. You de bisak Satan kiss you sondro dat you sabi. Fu say de Satan kiss you. What if you don't stop the trick for Satan in the last day you go knock paya? That you focus that no? No, Jaso ane waka gimi no go sukenda si. No Jaso ane waka gimi no go sukenda si. So if you know up once sa push you, sa slap you already, bro you go fadon. If me na once sam corriger me te me make one fault, corriger me keihard te me make one fault, dan waar me se wo bezig? Om me ko susu you. Fufu, kweki una in your sondu. Op makane te wa brada o washu mi, ta brada Nathan. Asansa ye do him stop hanging. Da mo tek ati brada mo tak loiso no. Ayesan ka stop. Da me gwe di ba her gruba. No. Broer, me ku check usrefi. Me ku check usrefi. Maar mi ko leer taki, amoro hi wande bezig. Wat, akan tak udina shiken periode. Udina shiken periode. A word to Jaso, ano mi aben, ano you aben, we alamala kisa boskopo fu go pre. So, Bible etaki Jaso na in Philippus 2 vers 12. Philippus 2 vers 12. Jaso etaki. For that ede, lobi wang. For that ede, mi lobi wang. So leki umben giye si aten kaba. No na mi fesi wan ma moro fara di mi no bende na mindri tu uroko godoro fu sori you egi for lusu na nga frede en befi fu suku you egi for lusu na in frede en befi na te ido chat me of konami na osota broer Nathan mishi ye doa san broer focus a Bible is fout stop doing. Da me otaki no suma ido. Suma ido mi no arki ido yongo. Da me gwelip to afulo dagba. You no edwe nanga no suma. You no edwe nanga no suma. I hear evangelisens mi ko ina wale. Ya sa mi ko leer. Asa evina sakafasi. Fu say they think tak ome fu den pastor. No ma dry libi. Omdat de mana sakafasi. Mas fado feni. Sa wa pastor taki. Ika mi dat yo gos dongi de chip chimbo ifu to afulo ko gileri. Suma ali. Who out is he? Suma branata, suma ido. O oru de boy
door oferta yari. Ine gos dongi na wap chimboy gileri. Dat na a probleem sa we abi. En om azelfde mentaliteit om voor de wreed. Om azelfde mentaliteit om Hebrew de wreed. Zelf me. Tamami go kwa dondo sluit mataka ngami no arki. Da mi kasap taki melasi. Soms we denken dat we doen sanda we proberen voor rechtvaardig u egi denken hè. We proberen voor rechtvaardig omdat in asaka fasi. Asaka fasi few you na ben. Want chimboy contact na you mam dat you know one in asaka fasi da you know arki. Lobi wan. Asa isi hol mi be isa kwa aantal day. Mi tak mo ma bistak na nga uno. Ala de lobby brada nga de saf mi. Ma bistak na nga uno. Fu saide. Kade u denki tak u de bumbi isa. Fu saide denki luku. If tire de mi tak mo kot mopo. Da ala de isa obe go prika evangelie mi ne do morom denk tak na bosa medu. Hey Satan to. Satan no etek na wa update ama ido en roko. Amana email 24 uur my koti. Im luku de laatste de yana o men jongens maar de gwe. Don. En anotre volk. Luku soort volk in post. Rest in peace moro voor het op Facebook. Israël. Dan tire mi o tekwa ati bono da me long mopo. Da mi no prika evangelie moro. Da me long mopo. Takia. Brala lukt tegen mi wa boe hat san en asana to pori. Tak mano mataki moro. Me begi garo make the day dat nopsa. Tak if wa sande fu corriger mi. Make me check mi srefi. Make me onderzoek mi srefi. E brada itu of soot. Tra brada contact na mi. Mi ma ask you. Broeder. Sorry mi van a Bijbel pe mi fout. E na kapasi uno me kere. E fu na sa kapasi uno me ken. Was sister tak ya mi no piken boom. Te a esa kama trobi mi chatting mi tak sister. If you she tak mi no tak na ngai boom sorry give me pardon mi ba. Klaar. Maar luku tak ja aso se na basa ko ina true disi dati no. Sakafasi im abi. Ja une feti na nga usrefi asana yep usrefi fudoro a kingdom. So if you brother do wasan boom, wasan fault, yep you brother. If I do want some mutege ook toe. You see? Make a higher blessed the brothers are in a France. E dawro. We see the flock. Make a rock go doro. Bible etakia. Bible etakia in verse 12. For that ede. Milobi wang. So leki umben giesi alatin kaba. Tide de furufu no wangi yesi. Furufu no wangi yesi. Bapada sma e arke fu piki baka. En dat no boom. In giesi. Lefa a Bible etaki yaso. No na mi fesi wawan. Ma moro fara. Di mi no be de na umindri. Uroko doro gi fusori yu egi fo lusu. Nanga frede en beefi. Tire wine frede moro. Ome Hebrew me stak. Ome Hebrew ne frede moro. Ome Hebrew brada nga sisa ne frede moro. Isa sa mi komerg op. Sabi tak yu na wan Hebrew ne. Maak niks uiteren mi brada if you no verander. Sabi tak yu na wan Hebrew ne. Cha no notikong. If you mentaliteit no kinky. If you denkwijze no kinky. Want if you lees abukufu Baruch 2 vers 30. Kom hier ook even naar ben, ja. Dan look eens Baruch etaki. We nou wat tranga is volk, hè? En alla descendant te soort tenating. Kom saka display van Hans, want hij is pamerekba. Baruch 2 vers 30 etaki. For I knew that they will not hear me, because it is a stiff-necked people. But in the land of their captivities, they shall remember themselves. In the land of their captivities, they shall remember themselves, and shall know that I am the Lord their God. For I will give them heart and ears to hear. Amora hi wai tak yatak au gideng wa ati nanga wa yesi fuyere. Presilexa a scripture etakina in Philippenses yaso.
In Filippense ja so aitaki. So leki umben giesi ala tenkaba. Na fesi. So, no na mi fesi wama. Mamoro fara. Dimi no bede na umindri. Giesi. So giesi. And they shall praise me in the land of their captivity and think upon my name. Think upon my name. Te prakseri aneng fu amoro hiwa na te mekte nanga eng. Yeshi, ye do enwani. And atakia and return from their stiffneck and from their wicked deeds. For they shall remember the way of their father, which sinned before the Lord. The Pharisees besaptak dena Israelita. De wetgeleerde besaptak dena Israelita. Maar de man bij de wicked man. Uno make a slave fault for them forefather for more. Sametake ya so if you want enough arki. Sametake if you want enough arki. What can the word of me no bungi you genoeg? Enough arki. Me and our elders. Brother Nathan na pas ako ina ware. Suma na Nathan. Amana Adventist kerk abere. If you want enough arki. Maar if je believe taki a spirit for amore hi wakatak door alasma. Dai arki. Arki. Take you ten dai arki. Saka you srefi dai arki. En te you saka you srefi dai arki. Dai yo leer wansani. Bible taki te uste in alkondre pe udeno wo leri. En te wi leri toch? Dat stop de wicked sansa ubedu. De stref fausa de voorvader fu bemeki. Yeshi? Trede uno kenki strefi furu no kenki. Uko sabi wa takuna Hebrew. So Bijbel boek taki waarachtige aanbidders o aanbid de Heer in geest en waarheid. Trede omen fu uno. U wiki gewoon na in a waarheid, maar uno wiki na in a spirit. Wiki na in a waarheid, na i wiki tak you saptak you na wa Hebrew. I saptak im hode commanderi. I saptak im dobong. Maar ino wiki na in a spirit. Met andere woorden, a verandering of een pressie na in you. I wiki na wa bigi fasi ino wa arki you brother. Want you fentak de brother for you, yongo moro you. You fentak de brother for you, yongo moro you. De brother for you no sap Bijbel tekst uit het hoofd. Let fa you sap Bijbel tekst. Wanneer ik leer tak in al leer je toch? Once man nou sap Bijbel tekst uit het hoofd. Maar zolang als man ko sap tak en our Hebrew en I begin hode commanderi fu amoro hiwang, abi a lobby fu a Messiah na ineng. Hey, as man dat ito, aka begin moro wa masaba hair wet. Uit het hoofd, maar man do nothing. Ishi, soms me believe in a Bible. Me believe in a Bible that Israel be na watranga isi follow. Israel na watranga isi follow. A rock of Moses heavy. A rock of Moses heavy. Brother Michael and asref rock dat je feel it ide. Ala dem brother Mr. make moiti na rock ya. Ana ustel do na asref rock of Moses we do tide. Oshi os paide fares ma bet pa Moses ede. Na stressa dat we maak mee te de ook toe. Na stress voor of Moses we do. Hoe puro den brada na de sister voor na in a mindset voor de Egyptenaren, tago na in a beloofde land. Dat na sawi edutide. Dan tide de da yo suku wa trobi na ini wa brada so that you can go da yo go waka effort rondom tak a brada no libuna nga you a brada teju wa hatsani a brada no wa arki a brada disi da im sabi taki no one man no ma prati you fu do awani fu amos high no one man no ma prati you fu preki a wotu fu amos high wens yo kong nga atibron wens yo broko you sre saka mas man no ma prati you fu preki a wotu disi. You see? En dat, ik begrijp dat je, als je het voor sap Bijbeltekst uit het hoofd, als je het voor preekje aan woord toe, als je het voor, ja, me kot de maar pis aan woord toe, als je het doet, aan dat. Als je het voor je na eerst maar jump otaki, want is dat voor. Maar te akof ko do aan woord ko, dat drap je een probleem de.
En mi kobo tak allemaal kan sap Bijbeltekst uit het hoofd. Maar voor doen drape asande. Daarom mitaki en hij maakt uit o sabi yo ko sap atruja so. O men tekst sabi maar ifine waka na pas fale fa amoro he wanwani. En sabi bataki. Ide fout bi so. Daarom hij hat mi giden brada of me. Zolang wap saka fasito, abra duwan san fout na ngami. Ya ma komek utaki to. Komek utaki. Mi fout you, komek utaki. Yere sa woord etaki. Na in Romeino. Uri asanjano wa lolo sani. So stress brada. Je probeer voor zo des maar je tak disi na true. Luku se de drape. De no wan yere stress strefi. Stress strefi de no wan yere. Na je praxeri tak sa imus domoro na des man disi. Yere sa woord etaki. In Romeino 8. Da gi ala den brada sa sap a Bijbeltekst ja. Da uteka tekst disi. Da us don mediter abra a woord disi. Praxeri a woord disi. Te taki ya mo gweli to avulo. Ya mi no da to avulo moro. Ano nanga smayedu. Yere sa a woord etaki. If werkelijk amoro hi wan bekayu. Wansan mi kom merk op. Furu fui. No ap relatie nanga ahaya. Furus ma ap relatie nanga tuavulo. Furus ma ap relatie nanga kerki. En a moment sa you ap relatie nanga kerki, da yo gwe kerki. Je zie? A moment sa you ap relatie nanga kerki, da yo gwe a kerki. Maar te you ap relatie nanga amore hiwa ahaya, da arki bun sa awotu etaki. In Romeino 8 vers 38. Awotu etaki jaso. Arki bun. Awotu etaki jaso in vers 38. Aitaki, because mi sabi for true, that he no dede, no libi, no dem engel, no dem gransuma, no dem maktiwan, no dem sani futide, no dem sani disi sakon, noti, no one heisani, no one dipisani, and no one trasani sa prati wi for the lobby for gado. Disi de na in Christus. Nothing on my prati. So if you sap a Bible text ya, make nothing on prati you. Nothing on prati you. If you take you up one relatie na amoro hiwa ahaya, salo brada lutsref no ma prati you. Nata no ma prati you. Ido no ma prati you. No wa brada na sisa no ma prati you. Kane Miss Michael reageer tap wan sampe you no belop sa a reageer. Dat no o stop tak you no o arki de preek sa I preek moro. Nothing no ma stop you. Maar a moment sa was mataki, ja, de brada no behandel me bon, me gweli ba kerki, me go follow kwa traleri broer. You know, be aprelasi nanga amoro hiwa. You be aprelasi nanga a kerki. U stop gisma shot, fu no egi takru maniri libi. U stop gisma a shot, fu no egi wicked maniri libi. Check us refi. Trede te ook maar uit a kerki. Dat we vinden dat ja, smano be behandel me bo, smano be dit. U stop doen asan dat you manier in check luku. You no be aprelasi nanga kado. You be aprelasi nanga a kerki. En kan even wat smafu a kerki do you wasani, dat you gweli ba kerki. Maar if you elisi a Bijbel en precies a Bijbel etak in Romeino 8 vers 35, tak in noti. Nothing no must stop you. So, my brother, my sister, take you 10 today, that you go listen them, stand this, stop foot. Nothing. Arkibum, no. Because me sabi for true that he no dede no must stop you. Fuko dini. So that one taki. If you last one lobby one, that no must stop you. Funo kon dini fugo preach a word to Jamoro. Funo bribina in a word to Jamoro. Funo kon basuk de bain comes to Moro. Funo kon feed the Bible so feast of Amoro hiwa moro. Noti. They no must stop you. I tak moro fara. No libi. No dem engel. Man is out engel. No must stop you. You see? Ja, so I tak moro fara. Them grand masra no must stop you. They no must stop you. Nom dem mak tiwan. Notice man no must stop you. I tak moro fara. No de sani futide. Nee.
C'est le Facebook ça continue, WhatsApp ça continue, social media ça continue. No ma stop you for dini amoro hiwa. If you kisi werke lo kwa kari. No de sani disi sakon. Self no one for the false point is adema echakonja o ma stop you for kodini amoro hiwa. That one taki you know be apare la sinanga amoro hiwa. What about tire umlom pratidan? Trawagwa trasi, trawagwa dasi. Yo tandini garo ete? Yo tandini ahaya ete? Self if me, taki mine ko bosuk to avulo moro. That one tak if ibe shimile kwa maktiwa. That nom stop you tak om that natan fadon we that me o fadon we ook tu. And that now sansa me begi garo ala difen. Make ano chami gwe pe me start. Ma make a chami go moro hei nanga eng. And daarom me make ala daarom teach me ko knapu ko make one video do asan. So ko hetra model for make one video. E komi kiere one model for make one video. Okay, to avlo betak abras kruisba. Probleem no de. Misi brada lit nanga brada ido betak abra a kruis. Okay, mo make one shot video. Fu herena desma baka tak a video dat be making ba. Ma if you want sap moro abra kruis, ya toch wan drisma de na kruis. If je believe tak werkelijk na swade, drisma be de na kruis. Kresset be na kruis dan tu forma. Okay, you ever wat kruis na you neki suma sot kruis e weri. Isabef na kruis fu je isa si be weri, want kresses be a kruis no be de tapene. Nefe no be de tapa kruis. Okay, you want sap moro furu, go tap YouTube. Yo suku een kruis is een heilige symbool. Yo let yo sap moro furu. En tire abe shuti, mi be de een barbershop en to doro in a barbershop dat robi wang. Dan a evangelie e bos drape. Soms kofo e wanaki. Maar hoe altijd e di na rus. Want meestal bepaalde maar te yanga den elige te so den atruto. Dat de wan mek asan tro wan feti. Dan meestal met den taki chomanga e taki dalek you ate obro wan dalek ta woto bige koti pisi. You know what taking. You see? So, you must sap ala des an dis lobi wan. Ade belangrijke tak gwins misref gwe. Dat no mek taki you lasi a pasi. Moro fara ay taki yaso. Non de sani futide. Non de sani disi sakon. No wa hei sani. No wa dipi sani. En no wa trasani sa ma prati wi fu du fu da lobby fu gado. Ano a lobby fu toa fu a lobby fu a kerki. A lobby fu gado. Disi dena ini Christus. Ya shaya. We masra. Noti. So if you come na je probeer voor een relatie, want look de. Look soms ik atake ook toe. Misap de sambe gwa kerki, fugo suku dames. Ko de hele. Afrof misabi. Mi no be mita yete man be gwa kerki fugo suku dames. Fugo suku de sister. Maar te gwa kerki no friend de sister da je broko saka. Kan je anga watra broeder go en a broeder dat more flexie dan you. Mi be flexie altijd. Dat een of any, dat ate bron, brada dos, mi no go mora kerki de la pere, de sister van kerki a bigi fasi, no broeder, de kerki van, de sister van kerki na bigi fasi, maar na fasi van je charis, de im lady, sap want to Bible text uit het hoofd ook to broeder. If you know sap de Bible text uit, de sister no look you that, well dat, you know, de heilig, you know, doro na pressie. Terlang hij me long, je pastor show a Bible van me, ki de een wapendrager voor pastor. Dat is zo leuk dat hij is een gezelfde van pastor. Maar je kon je eens doen, je go zoeken telefoonnummer. Im Lucas na ina je wereld broeder. Dat je vier fasi omdat me sap ala de tiktak. Fugo mit desma. No, im leer ala de sanati. Maar we tanga more hi wataka kenki uno. Ome fu de brada te gwa kerki moro. Ome fu de no yere next fu garo stress moro. Maar ja, na avas va kresan dom kontrowengi de tidedi. Yeshi. So, te gwa kerki, ne ino fena sister. Want vroeger abereto, te mit wa sister a kerki da stratira te taki. Well, man, I know my dad. If you want denanga mi want, some sisters refe lobiuto. If you want danga mi da im kona kerki, that will make you do zondagsgebed. En te you do zondagsgebed, that you don't have the leader van kerki, dat ook als sani godoro. Maar if you not do zondagsgebed, da, atori no ma seti. Yeshi. Tatu ataki, ibe gwa kerki fugo suku vrouw. En die of any vrouw moro dat je wel die ba kerki.
So if you kwa kerki no mo, fuko suki yepi, or fuko luku sma, that is ma duwa sananga da yo gwe. Ma if you kona kerki, fuko suku amoro hiwang, beibo taki, if you suku me, you offend me. Garo sile taki, nader tot me, nasale tot u naderen. Ma kane you be nader tot garo ma bete kwa hetra boro pas fuko luku sestet. Of fuko suku matrasani. You must apwa relasi na amoro hiwang. En te you apwa relasi na amoro hiwang, da yo sap taki, noti no ma prati you na amoro hiwang. Mi no besuku kerki, mi besuku gado. Mi no besuku kerki, mi besuku gado. Mi besuka waarheid. En a waarheid na Christus. En te you suku da uchari go da, mangne pe uchari upsa. Ma uchari go. Ma to mes may ask me to the tak. Ja, brother Nathan, ibera follow evangelie to. Da you gonna Adventist stuff. Say it. Oh yeah. Yeah, mi bede drape tru. Bible buku taki ubo lasi. O lasi na Aladdin sot relogi. Yeah. En ano wan news ani. Pe Moses bede. Moses bede na Egypte to. Le fa o mep de brada fu lasi na in Egyptology yatire to na moderne Christendom. Trawa e lasi na in Rastafari. Trawa lasi na in moderne Christendom. Fole evangelie mormon na karko. Ma amoro hi watak a wiki unu. So if you be suku gado, dat dwars door ala de sot relogia, you meet you gado one day. Ta suku godoro. Ma if you suku mi, if you kwa kerki on me, that tem no de moro da, you gweli ba kerki. That ino must do. So in sapwa san lobi wan. No was man iko dini gado smaere. Win sa was mate you, no gweli bi, kome kugo prika wotu. You apwa kari, en je bribi werkelijk na ina Bijbel, tak noti no ma prati you. Noti no ma prati you, nanga alobi famoro hiwa. Kome kugo do awro ko famoro hiwa. Kome kugo doen. Awro ko furu. Awro ko furu, ano de teudu a oproep. Fugo prika wotu da de self man moye kon. Is that an tof wan pasan? If you no edu next ba, dai tap you mofo. If you no edu noti, tap you mofo. Ma you ne edu noti, ma te wasan go mes, dai ap wasan futaki, hou je mond. Blijf rustig. Arki, lipengi wat trama sa mek moiti. Ma you ne, is that sami no lobby? You no edu noti, ma ishimi du wasani, dai elon ko bel me direct. Ay brada Nathan. Asan sa edu drape a fout. En if it andu eso doro, da je fadon we, broer, sami du fout. Pe fa Bijbel mi fout. Da oké, da mi briti wa tak itakanga mi. Ma broer, teji me mek moeite ook toe toch? Me struggle, tak nanga mi ook toe. Bemoedig mi ook toe. Te mi tabera Nathan je doan bonsani, da me face shuti ook toe. Maar if you ne taki srefi, je shi fout no mo. Luko las jaso. Brada ya kente, ya te was ma doan bong, ime taken ook toe, Brada ya kente karmi, en a gima kandisi. Ata brada Nathan, mi briti ere. Usa ye do, make amoro hiwan, and bless you. A gima kanja. Ano mooi no. Nou, mooi kan. Yeshi. En talanga. Faishi me de Spanja so me na kwa noni ook toe. Dis me tan etegi uno. Ugo dringa noni. If you have money for buy paracetamol aladi, dringi anoni. Yeshi. So, if you ko shi fout na mi wan. Brada Nathan di dusi. Brada Lut disi. Tede brada e last den sribi. E yi komi tegi wasani. Si kane we sha hansi le kwa kik. Fu edit one video, uri ka wan low sani. Uri ka na wan low sani. Presile fa unu eda oso. E kira yuru. Na so we wan teka yuru ook tu. If you ne komprika evangelie. Luko sa meta gyalo bi wan ano bigi fasi. Ma if satra ni igi yuru ne you wan sribi godoro. You wan sribi uit. You kan sribi uit, ma unu sapta kumwa strati. If 2 euro door half 3, neem hem doen een live video. Dan mingo set one to staan pot kong samen. You know what? Do no wat design sima. Altijd Japan san etakida im tap you mofo. Wada you na bakari. Akari fu den Fariseërs. Na fu kurutu nomo. Taki nomo. Dat nomo na you kari. So I can tak na fout san we do so. If ala li si we famous an e kurutu uno mataki out no tak boy. Ma ala fasi ere Bijbel takim gisuma sa ekisa yongu. Loko me video brada Lut nanga idwanga de tra brada samino kardeneng. Edit pot tap Facebook, YouTube yongu. Video fu bijna wa yoru langa.
Boy, de maar is nee we, de maar is na trasan voor doen jong. De maar is beka teka ten dat play one game, longwa gym, mek ten nga den vrouw stribi go door voetbal e play kaluku. Hey, make God bless you them brother this year. Ma ano temi fout wan ye wan absent futaki. Ano mooi, mi no arki to. Mi no arki moro, want altijd temi me kwa fout ye wan, corriger ma temi do wan bun in taken. Ano bun. Tem do wan fout, taken. Tem do wan son bunu, imus taken ook toe. Nom sita ut lobby u sei, ut a power u sei. Mana tem do fout wan itataki, abuno to. Ano tem do wan fout wan da ye taki, ano bun. Yeji? A book of Matthews 25. Bijbel het aquí ya, dis na agesi tori. Molisa agesi tori gagi unu. Pispisi. Agesi tori fu den koni wenche na don wenche. Ifo? Wogo inen. Wogo inen. Kom op haar Bijbel in haar telefoon, in haar laptop ook. Mo sor unu wan santire. Tak afora fu Mattheus 25 an obe takabra no atras mamorolek Israel. Tranga yesi follow. Tranga yesi follow. En een wicked tuto. Unewa arki daarom wat de wreed. De ono drauli wira wo follow. Omen lisi no modem takanga uno. Omen lisi we once my shushu uno na ina a ogrifunu. Daarom omen smauta in omen smauta in de religie. Te was ma me kwa fos mano def kodi seri want je firi chef switina in a sondu fiu. Stel voor brada lut simia wandi. Mi dan watra vrouw. Da ma konak mi boxa ita brada nata mi staki drai. Ay uro ko lukwa san fija. Da abon sane aidu. O brada ido shimi walisi. Edu wan fous aan abra, ido ko wen mita ebra natan, milo ben, milo faye legta ma op. Sukwa fit barki gimi, sukwa siksi barki gimi, kom nyawan san ook toe. No talk. Da brada fme anga dende. Maar mi duwa san fout nyan brada kote mita bra natan. Ishi share was anta Facebook, checken loko Ivo. Bra natan mishi duwa san checken. Okay brada, mo checken loko. Seti, thank you. Figi puru. Maar no, you know, wan arki, want bigi no. Mi bigi moro den brada. No. Sakafasim abiere. Fina sakafasi no meken nooit. Kasabo men Bijbel tekst van Johan uit het hoofd. Bijbel het taki ja. In Mattheus Arkibum. Dan zal het koninkrijk der hemelen vergeleken worden met 10 maagden. Arkibum, de wijze en de dwaze maagden. Dan zal het koninkrijk der hemelen vergeleken worden met 10 maagden, die haar lampen namen en uittrokken, de bruidegom tegemoet. En 5 van haar waren dwaas en 5 waren wijs. Terwijl de bruidegom uitbleef, werden zij allen slaperig en sliepen in. En midden in de nacht klonk een geroep. De bruidegom, zie, gaat uit hem tegemoet. Toen stonden al die maagden op en brachten haar lampen in orde. De dwazen zeiden tot de wijze, geef ons van uw olie, want onze lampen gaan uit. Maar de wijze antwoordden en zeiden, nee, er mag niet genoeg zijn voor ons en voor u. Gaat liever naar de verkopers en koop voor uzelf. Doch terwijl ze heen gingen om te kopen, kwamen de bruidegom en die gereed waren, gingen met hem de bruidzaal binnen. De deur werd gesloten en later kwamen ook de andere maagden en zeiden, Heere, doe ons open. Maar hij antwoordde en zeide, voorwaar, ik zeg u, ik ken u niet. Waak dan, gij weet de nacht nog de uur. Lobiwang, dat is hier een verhaal voor Mattheus 25, ja. Dat moet breken dongiu. De 10 wijzen, de wijze en de dwaze maagden. Bijbel, dit is een Bijbel ka de maagden, na omdat de be ab a ware evangelie na Israël ja. If you go in a book of Ezekiel, Jeremia, Jesaja, dat drape te bij ja two soort kerkie. Ja bi a ware kerk na a false kerkie. A false kerkie na
mama feng na katholiek kerk na ala den dokters feng van ala de tra moderne christendom. So sa Bijbel etak ja, aitak abra a Israël, a body voor Israël. Hij is attack. Dan zal het koninkrijk der hemelen vergeleken worden met 10 maagden. Maagden. Nadat wat ik de aba trukba, de aba ware evangelie. De prika ware evangelie, a rein evangelie sa amoro hiwa libija. Ano a false evangelie sa e prik na tiri moderne christendom na ala de trasot religie. Maar er is aan mijn Bijbel karen maagden, omdat de aba ware evangelie. Die haar lampen namen en uittrokken de bruidegom tegemoet. Sana lampu. A lampu na a woord voor amoro hiwa. Daarom zegt de Bijbel in Psalm: uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. So, de lampu na a woord voor amoro hiwa. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Olisa tekst dat even. Olisa tekst dat even. Take your time voor Arki even. Pemi want jarigo. Shalom, shalom, sister. Ja, Psalm 119, vers 5. Uw woord, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. A woord voor amoro hiwa. Je ziet? So, die Bijbel is taki, de 10 maagden, teki a woord toe. Ja, de 10 maagden, ja, zo, die haar lampen namen en uittrokken de bruidegom tegemoet. Terwijl taki abra bruidegom, da ay taki abra, bijna ik waarschijnlijk a heer sa u de bezig ja no. Sa u de bezig ja zo no. Na a bigi day, we koina evangelie, we kon fokosap atru na nga amoro hiwa. En 5 van haar waren dwaas en 5 waren wijs. Ja, zo uitak die haar lampen namen en uittrokken de bruidegom tegemoet. Misabet het, imsap tak, die Christus best doen, na Olijfberg, de abegiwa wan gelegenis. Omdat in Israël vroeger, kan er zo atro betro. Misabet die man een vrouw metro. Je ziet. Dan, je kapen kon, ali dat na wa bigi day. Kap, seta moro mooi kapsel. Baya moro dir paki. Wanda ai, asano waka. Je ziet. En dat doe bij na trofee, dat is mij kon. Ze zei, Esther, je jurk is mooi. Maar look at boy man, als man ik van mij dat je pak heeft mis doen jongen. Maar, probleem nog is, sant erover. Je ziet. So, trouw day, altijd na wa bigi day. Hadden we prisiri day. Je ziet. De vader na bos kondre na de smafu drape de lai paka. Asan mooi hè. Bijbel het ja, in vers 2. 5 van haar waren dwaas. En 5 waren wijs. Tede uno no ma solfinga go na wasma. Tak ishi amadati dat na adoma. Amadati na disima. No. Mi sabete. Dimbeda skoro. Dan je vrouw be prat de je vrouw be prat de a klas hè. De pot no don rei. Dan wa koni rei. Dat soms niet bewankelen. Talanga mi de na don rei. En temi de na don rei me de ta festief a don rei. Bagalat me de na koni rei. Dan wa wiki me koni te atra wiki ko mi no ma forsa mi sref moro. Je vrouw ta mone sampi. Die kant. Mi tak oké je vrouw. Later me kom baka na koni rei. Want pisten beta na head don rei, want dan mi beda her ma sai feti blok a klas. Da you na later altijd. Je ziet? So, na uno ma tire no ma bepaald tak abradat na wijze, abradat na dwaze, abradat na wijze. Ano den uno. Na a Messiah. Na Christus. Srefi oko o bepaald. Tak you, ibe fena evangelie ma ibe a bigi fasi. Ino be wan architect trans mij corrigeer you. Ik heb bigi fai wanneer be wan apsaka fasi. Ja toch? 5 van haar waren dwaas en 5 waren wijs. Luister goed. Want de dwazen namen haar lampen mede, maar geen olie. De dwazen tik de lampu, maar de no ap olie na ineen.
Maar kon je na pisi later, pe u ka fen extra olie lobby. Want dat belangrijk, vraag je alle den Hebrew brada dan asis af me. A extra olie, ja ben van oudu. You aben van oudu, maar we kon na pisi dati. Mooi, we kon na pisi dati. Terwijl de bruidegom, ja, doch de wijze namen olie in haar kruiken met haar lampen. Dus de dwaze, die tek de lampu, maar die dobe tek extra olie. En de wijze tek de lampu wel en de tek extra olie. Want den saptaki, voor bij go wakti a bruidegom, abo tek wan pisting. So, in a periode, voor bij wakti a bruidegom, na alles aan kapsa. Dus zei ik het, kom ik tek extra olie. Maar de wijze, de dwaze, maar ik tak no. U koni na unu egi prakseri. Mina extra olie van nodig. Maar gwe, mi stap taki a bruidegom oko op tijd. Lobby wang, you know, stap ote a bruidegom ekong. You know, stap ote a bruidegom ekong, mi lobby brada. Mi lobby sister, you know, stap ote a bruidegom ekong. En a bruidegom na a Messiah, na Christus na a bruidegom. Hij kon teken gemeente en dat naar Israël. A kingdom naar die Israël. Christus e kon teken en gemeente. You de ready? You bigi fasi. We shi asansile kwa grap boy. We shi asansile kwa grap. A ride same mi de bise ke do de sandison na mi no wango lasi. Arkebon. Terwijl de bruidegom uitbleef, werden zij allen slaperig en sliepen in. We libina in a thing dat no. We libina in a thing die a bruidegom kiezen voor no kon. Want if a bruidegom beko op tijd toe allemaal bomeken. If a betegu ote icon wala mala bomeken. Ubo de ready. If Christus bet luku ja lobby wang. Na ala lobby na sakafasi. If Christus yusa elukuno. Na desmasa uluka video ja later. Nanga alla den brada nanga sisa satak do gwe do go suku trakem of man uit. If Christus te you tak abe tire to mi de sika taki. If Christus te you tak ay ko sonde. Asaba sai konya, bring me a gruba futu au fulo sa prika is evangelie na strati au bigi gevaarlijk. If Christus tak ay ko sonde of ay ko tramu, bring me. Alla brada e melden schrift aan. Alla brada na sisa e melden schrift aan directa broeder. We go prika woord. Alla brada uniform ede in orde. Alla sisa uniform ede in orde. Alla brada libi ede in orde. Alla sisa libi ode in orde. If de jere tak Christus ekon amungsa ekon jaso. Maar omdat uno sabi dat uno meku schrijf in orde, dat na a periode zou we libi no. De Bijbel zegt, terwijl de bruidegom uitbleef, werden zij allen slaperig en sliepen in. Trede om en voor stribi. Isap lobby want tak next no fout if you take one rust even. Maar trasmane euro kost maar de one rust. Tramane euro ko maar de man one rust. We libi na in adjuru no pe a bruidegom tang even voor no kon. Luko omen sma ego prika evangelie. Luko omen sma en met moeite voor go prata woord te go strati. Zijn diezelfde mensen. Dat jou taki, disi dati, wel, nooit meer op mezelf like een leider. Altijd me hungry naar priki awoord toe. Je ziet, me hungry naar priki awoord toe. De Bijbel zegt, terwijl de bruidegom uitbleef, werden zij allen slaperig en sliepen in. Luister goed. Midden in de nacht klonk er een geroep. De bruidegom, zie, gaat uit hem tegemoet. Mindri neti. En miloba pokuja boy. Miloba pokuja. Kom mi look mi kafe nenja. Brother Michael, mi denta ki saba pokuja so. Mi denta ki saba pokuja. Mi denta ki saba pokuja. Mindri neti. Toch?
Alka pouco jazo. Alka pouco. Kono. Ana yeso wa mi fe well. The mighty rushing wind, and it's closer now. Amari singa pouco le kane wakti atenyon. Amari si spamie de baila na pouco yambe sukuma. I can almost hear the trumpet. Hey, of the midnight cry, we going home. Amano singa pouco le fangwani. Ama spamie de ba. Ma Bible etaki a midnight cry. A mindri neti kri. Bible taki jaso. En midden in de nacht klonk een geroep. De bruidegom zie gaat uit hem tegemoet. Bijbel in a mindri neti. La arkibuno. Fusaide in a mindri neti. Ala so sani epsana in mindri neti. De bonuman e du den worokona in mindri neti. Ja. De bonuman de du den woroko in mindri neti. Haar nek te kakaforu priten neki beri du ala sani. Ma prozile fare bonuman du de san satan du de san mindri neti. Gado e woroko in a mindri neti ook toe. E vino wan bribi aksi Paulus en Silas. Die hebben de na strap oso na ina mindri neti. De kari na amora heiwan. Sroto broko doro broko frik mo po uit a strap oso. Ja. Amora hiwa e duro ko ina mindri neti ook toe. Ina mindri neti te yu estribi leki e dede. Omen kane omen makti e probe fu kiriu. De engelen fu a most high e bescherm yu drape na ina mindri neti. Furu san epsa ina mindri neti. Mindri neti. En midden in de nacht klonk een geroep. De bruidegom zie gaat hem tegemoet. Fu zeide. Mindri neti. A la pompe station tapukba. Mindri neti, you know ma fen olimoro. You know ma fen olimoro. Da yere sa, you sa epsa ya no. In a mindri neti, a olikba. In a mindri neti lobi wang, a olikaba. In a mindri neti, a olikba. Luku sa de dwasa taki. Luku sa de dwasa taki. Look at het was Toen stonden al die maagden op en brachten haar lampen in orde. Look ja, tide te wota kabra lampu, o mens mano sapsa na koko lampu moro. Sayu sap tide na pot na stum klek fa aan. Ko tana desma kan bo 50 jari. En je schrijft me no denk as je schrijft sapsa na koko lampu. Maar kom ik je een voorbeeld. Kom ik je een voorbeeld. Het is met de kokolampu, mensen, maar dan sapta kokolampu moro. Kokolampu, na amade so, na apa grasi na insi. Da je open gwa loktu, te open gwa loktu da je pura grasi. E krime moi, giresma sa sabi, furu fusa kroko na in foto jou no sap de sandat mor me saru no era. Da je teka grasi for shekter, want if you broko a grasi, if you broko a grasi fi yuma, aneti dati ino sribi. Yeshi? Kane yo sribi srefi. Mana trafashi yo sribi. Da je teka a grasi dat, da je krime moi. Mana yeshi ofor shekta kubedanga san he, da je krime na wanat duku, moi. Da je draya a katun te isade da loktu. Je draya ko even, da je kotama pura avansa bebron. Da je let fire game baka, je open go loktu da je poten baka. Uno sap des andati. Dus dat stel je schrift voor. De Bijbel zegt hier. Toen stonden al die maagden op en brachten haar lampen in orde.
Ok. De bige set de lampu in orde. Tala nga ti set a lampu. Mi tap sa na koko lampu wel. O met man on sabi. Toch? Dus dat is comme ça. You look, ya mi sabi tout soort de, ya point trauma abou lek drie foto so. Adele kwa drie hoek a point punt. Mi no habeb dat na koko lampu. Mi denk dat na koko lampu ya. A trauma na lampu gewoon. A koko lampu de lek kwa piramide so. Da a point ede. Je pouring, je lai oligo inen. Bakala je tapen baka je hara a lont kwa lok to. Dat na koko lampu me a bempo. Mami sap ding mata. Maar je kirmi ongo. E pou wani me tekenen jus refi. Furuf sman on sabi hein. Ay abif yep ding. Waar is mijn pen? Mi op tak kusjen wel. Ya pou de so. De so. Ya so ye opo. Fulaya oligo inse. Dis na koko lampu. Oh, tamundo ya ta. Esse bom. É a patrão. Tá com a graça em si. É a patrão só. É a badisi. Dis na graça. Dis é a opo. Já é a oligo em si. Dus me denk dis na lampu. Ono hoort dus dat je want me give tus ma hoofdpijn ba. Dus zijn ze de belangrijk voor sabi. Google. Je zie? So, ja, so, dus dat ushita me sabe hè? Oké dan. So, in denk ik taki, terwijl de maagden, ja, terwijl de maagden op, nee. Terwijl de bruidegom uitbleef werden, zei pap. Toen stonden al die maagden op en brachten haar lampen in orde. Zo, de bekrine lampu. Maar ik zat na pas de krima lampu dat je stak olie no de. Olie no de. Zo. Nee, de desma sabe ap extra olie. If you nabi lobby one. If you abi. De arki bonsa Bijbel takia. De dwaase lobby wan begi ahaya make you no dey na gruba voor de dwaase. Begi amoro hiwa make you no dey na gruba voor de dwaase. Sa e denk tak de sabi moro bu de dwaase na desma sa ne do noti in auroko. Je zie? En brachten haar lampen in orde. En de dwaze zeiden tot de wijze: geef ons van uw olie. Harkeboom. Geef ons van uw olie. Want onze lampen gaan uit. Oké. Pay je café extra olie, lobby one. De wijze, ze hadden extra olie, maar dat was ze niet. Vraag is, pay je café extra olie. Want we hebben extra olie nodig. In de desa ik kom. In de trangatesa ik kom. In the wicked days, kote de mouth shot, breed me. Brother Michael, you can get ready. De ma o shot ala de video voor nu uit. De ma o shot YouTube uit. Gewoon, one day to isap sa opsa. Tere wicked ma yade, isap amora he wan egi unu wisdom hen, fu sap a plan voor de man disi. I had me gide smayon. De brad me na in moderne christendom. Fra de Adventist brad me. Want of de konite ne, de kodon. I had me jongen. De mij focus op dat papieren voor ding. Ik ben gestudeerd in de universiteit. Ik heb dingen theologie gestudeerd. Mi doe dit, mi doe dat. Dus aan dat nou, je pide deze, ik kon je vinden, hoor de wet naar de commanderi van morgen hier. Pay je café extra olie. Extra olie, ik café niet, te je stuka a wortu. Want er is mensen met taki, contact Jezus. Lobby want intek Jezus in je ati.
Ayuno kitchen over take Jesus. Laat me here want to brada preek na strati. Mi na afka dem brada, maar mi lop tak dem brada take a voorbeeld. Mi sta dem brada take a voorbeeld. Mi sile be preek a ponja ook na ngatra brada, na ngatra si. Mi sida foto ook toe. Halleluja lobi wang. Ko take Jesus halleluja. Mi be den straf also ook in Santa Boma halleluja. En gado yep mi halleluja. Ade belangrijk voor take Jesus halleluja. Want take Jesus da jullie be ook halleluja. Halleluja ade sweetie halleluja. Alibe ogo mooi na you hallelujah. Take Jesus na inyo ano hallelujah. Take Jesus na you futu hallelujah. You prakseri. Lobi wang. Dema no take you sana accepteer. Na taki. If je leest Openbaring 14 vers 12. Drape uit taki. Hier blijkt de volharden der heiligen die de geboden gods. En de geloof in Christus bewaren. Asan anoko take Jesus hallelujah. Daarom me achter bepaalde materie taki. Me ap Jesus in mi ati. Sa je bodul na nga ap Jesus in you ati. Draai libi na je doe awani van moro hier, want dat na simpel. Stop lezen a Bijbel na je Europese man denkwijze. Stop lezen a Bijbel zo. Stop lezen a Bijbel zo. Extra olie, brada senagel. Extra olie, broeder Greg. Na is je toe de bezig en prika auto na strati. Drapen we kies extra olie. Extra olie. Na te u de bezig is tuka a woto van moro hiwa. Dat na extra olie. Extra olie na te denki fu yep you brada. Extra olie na te ap saka fasifiere a woto. Extra olie e feni. Na te ushi mi de bezig e kot ome video e. Anogo kot video lek fa broeder halleluja edu. Ma edit video. Kom e luku. Boy sanyon. Na mina nga brada useya be edit de video yon. Ma brada useya no de no brada useya de na Fransi. Na nga de tra brada do awroko. Wa model de fu edit video. Okay. Mi in one video mo pot tuf mi. Mo me kwa atraf mi elisi. Na nga dat toki ka kis desma anda fu luku de video tap YouTube. Okay. Amoro hiwa gima wisdom. Mi broko mi edit broko te. Mi beda awroko. Mi be awroko neti. En alla die zijn bij de neti na Oroko. So me be offer aan netif me. A schafte euro of me. Fu go doeken een programma op YouTube. Fu edit video na ngen. En ahaya yep me na dati. All praises to ahaya. Bahashem Yeshaya. Waruach. A yep me. En me kwanto video me stak. Ay Oroko. You see? Dus tisha video. No ko judge. Tak ebra nata ne dusa ne wa. No, anota me dusa mi wa. Mi na asma fu yep me. Weinig smade fudu awroko. Weinig smade fudu awroko. If you want to make video, contact me. We make the video. O make video de fu make. Pere brada de, come make the video. Me de ready. Me kudu asani. You see? So, that na extra olie. Tere kis one SMS. One brada, ido say one voice contact brother. We go prika wo to sabasa ikon. Yeah. We go prika wo to sabasa ikon. Sumade. Na extra olie go fendrape. Extra olie go fendrape. Yes, man, if you share a video, ja, dat na extra olie ook toe. Extra olie if anything de bezig kan gaan worden. Mi sabe te ina bigi di manga brada man. Di me ko ina wallet pas me be chat Michael. Sai si so asan yon. Brada Michael, Ellen jo right yon asma buru ya. Michael so asan yon. Boy Michael so asan. So be je post refi, dat na extra olie we feni. Bra Luc, mis do nga so een vraag jongen. Je hebt me even. Oké, wacht baka want we moesten na vraag je na antwoord. Extra olie. Bra mine, asaba sai kon jou go prika woord to ere. I ready? I'm ready kogo. Ik kan je me even take the border this that. Na extra olie no fuga. Mi lobi bra no fuga, mi lobi sisa no fuga. Tide yo denki you no saba waarde fen. Maar te ayuru odoro, dat alle de zijn is o yep you for survive. Alle de zijn is o yep me for making. Yeshi? Kom ik je een simpel voorbeeld. Ik heb wat takabra zijn, maar moet takabra zijn ze toch. Toch? Let me go in naartoe. Dat mi ere voor Bosnijdenis. Oké. En mi tegen den brada taki. If I na wotu, brada temi duidelijk taki. Une doe lek sa de farisee se do. Lek Bosnijdenis na alasani. Ja.
You na Hebrew, je bosnij. Maar bosnij is ano alles aan de fariseërs bedoel. Oké, met dat probleem no de. Fa bosnij heeft een presse. Met dat oké, c'est een probleem no de. Maar man engere dekati, mi go bosnij. Oh, we hebben een tof ervaring gimi. Maar voor zij de. A kenki mi heer denkwijze, mi heer vrede, mi heer fasi. Dat sa kopsa. Adi di aman colligera nga uno drape. Mi be di wan rust no as man obe ma begrijp. Tramate me urgo tak nata na you. Bra sampi na you. You abe ligeri disi dati. Mi ta brada gese ka moro you wan rust ko pot na imi ati. Mi ko in a rust. So, aride sa me garo etegi uno fudu bo palo sani. Alla sansa scrivi na ina wortu na extra oligi you. Doe. Ja, maar broeder, ik kan die niet gaan op zondag ook toe. Ik ga go sabat na kerkie. Na je zaak. Bijbel boeken taki, extra olie. Bij boeken tak a sabat. Hoor a sabat, mi no safu saide. Simpel voorbeeld. A voor half uur na amano, is je? Amaf de profeet, abem dopu ina watra, hè? Na ama dopu sibilis ina watra. Abe kisa wotu tak am dopu sibilis ina. Ama dopu eselis, next nopsa. Adopo tweede list next nopsa. Adopo derde list next nopsa. Zesde list next nopsa. Extra olie. Adopo a suiver de lisi a wonder fem presi. Amandusa garo tege fudu. If garo tege mi fra be poso hanta figu attack if garo tege jumpo no actie fu saide. So if garo tak sabade im heilig. Doen no actie saide. If garo tege tak in Matthäus 28 vers 18, ga en maak alle volgeren tot mijn discipelen. Go doen en go preken wat no actie saide. If garo wiki fu 4:12 fulo. Nee, you wan wel later bakken na you sak. You actie garo fu saide you kwe. Dan in een contact auto dat de braaf 12 fulo apta kurumaniri. Wan fu saide im sa poasan lobby wa. Im sa poasan. Som garo e charu go bepaalde presi fu kenki u mentaliteit. Quincy ecotek unu fu verandering van presi na inoski. Dat is een simpel voorbeeld. Simpel voorbeeld. Pardon. Oké. Stel je voor. Mi ap asandis, hè. Stel je voor, dit is een spons. En met een spons, mi pusengo in watra. De mi quincy sa ook maar buiten. Watra. Ja toch? Met een spons, mi pusengo in WhatsApp. Mi no pol mi sap wel, vooral if I don't want king no ni sap. Mi pol en baka, te mi quincy, sa ook maar buiten sap. En mi pusengo in olie. Te mi quincy pur, sa ook maar buiten ano olie. Na so almost de. Uma voor usrefi, na nga asperet fu amoro hiwa, na nga awortu fu amoro hiwa, tak te agron tapu queens unu. Of the smasade na we say queens unu. Sade inse unu na dat okwadoro say. So if agron tapu queens me, di abrada kong ne a queens unu, samuko uit. Na sade na in unu na dat okwadoro say. So, di abrada ko ako queens unu sakong, saka fasi alama de inrush. Yeshi? Precies, if you queens a sap, if you queens a spons, if na sap di ine na sapok mo pa uiteng. Yeshi toch? So, if you now a bribi one, ne was ma queens you. Maar if was ma queens you ne wickedness ek mo na wickedness de in you. If was ma queens you, ne takru maniri Ecuadoro, takru maniri de you check yourself. If was ma queens you ne na omen on Toyota on MBK on plane ala sort sanekong, that na sade in you. Sade in you na la to kwadoro si. So if Christus de na in you, if the crazy you na Christus o kwadoro si. If Satan kwadoro si, im check his refi. Da bon ook tu. Maar tak mo po anong weba kan mo po helemaal gwe. Im check his refi. Yeshi. So extra olie we feni na tewe meku slef ting na de sanfu gado. Na tewe suku amoro hiwa. Na te u chat u slefi brada fa waka. Brada ido fa. Brada so fa. Mrs. Faf you, la me no yere next you far, I go. That is extra olie. Maar if you no e conserve strefi, that you denk tak te net midnight doro, you have olie voor pot na in je lampu? Nee, broeder. Nee. Stel je stref voor.
Tradi jaso. Min guauroko. Ma fambe daneti. Ne mi pot mi telephone na charge. Ma mi no luku taki. Mi no pot a stop contact in a charger. Ne mi go stribi no machine moro me stribi lek wa baby. A winte wipe me stribi lek wa baby bijna me feel lek a bedi. Es zweeft naar hemel. Je zie? Die mi wiki nou. Hem tak oké, als hij zo pori, dan moet Arki want to poke of me. Dan moet make them take me. Adi mi hoor telefoon, mi ere tu. Maar die be stribi be ere lek awo telefoon e bar so maar te stribi to ya gwe. No di mi gwe, mi ko stak a telefoon no charge. A telefoon no charge strefi. Die mi gebruiken no voor bel de maaf mi. Tak boy une ko ete jong. Mi no ma contact ding. Wat a telefoon no charge. So, na precies so ook to charge. Bepaalde man e denki tak na precies le kwa jem he. Bra lut ben taka manga ma bra lut betaki. Ataka ha so mooi. Atak na precies le commence my gwa jem tire. Tere gwa jem. Na they go train one day. Skinko bigi no machine mai moro ina adenga babada ma stopanga sam to go ina jem train no her skin training foto ook toe. De man e train de foto de mai train lok to say no machine moro de na plek een potlood of wat dingen een piramide onder zo boven piramide. Ai bigi skin. Dat tamara de man o gwa jem moro. Sai de ki skin Osaka. O papa go. Prosi let me. Ha. Ino machine moro ma pisting bigi skin man. Mi no waje moral ashki saka. De mai te moro. Bra sampi fa ashki ko saka yon ashki ko papa yon. On a mini train moro. So if you dry bi kwa to au fulo ne ikos don vi home. You know one stuka. You know one go prika wortu. You know one make tena gado sap sanga you. You know they naughty. You're the whole papa. You're the whole le kwant of the man side train the borshu. Et train de borshu no mo. A de futebol le kwa skimbal le kwa potlood. Onderste boven piramid. You shi Osaka gwe. Ano omoi fushi. So you abifu kontoni edwasani. Abo moyere. Mi de si ikala no so mar maikale sukumoro. Fasan sine. E programma voor edit moro video. Ina hangri fa wortu ere. Une do noti fu kisbar nenja ere. Lobi wan. Une do noti fu kisbar nere. Keshi. Une do noti fu kisbar nenja so. Want uno wan kisbar ne fu sma. Wan sa kopsa. Mi beli si wan text ya tire. Une do noti fu kisbar ne fu sma ja so. Want bari ne fu sma ana sen suku a extra olina in ala sansa yedo. Wego doro. Arki ya no. Bible takia. Homie. Die swipe kom ora gro. Oké. En midden in de nacht klonk een geroep. De bruidegom zie gaat hem tegemoet. Toen stonden al die maagden op, brachten haar lampen in orde en de dwazen zeiden tot de wijze, geef ons van uw olie. Lobiwang, wie is uw ouders? Wie is uw brada? Wie is uw sisadina bribi? Uw master of uw vrouw? En no ma yep you. Bijbel tak alamam suke egi. Salvation is a personal thing. Alamam suke egi verlusu. You abi voor suku you egi verlusu. Yeshi? Toen stonden al die maagden op. Geef ons van uw olie, want onze lampen gaan uit. Arkeboom, onze lampen gaan uit. De lampen okiri. En op een moment dat de lampen okiri lobiwang. Omdat de man op extra olie. Vraag na, you heb extra olie tire? Extra olie na te begi. Je go prika wortu. Je hebt saka fasi. Je doet dat na wortu. Dat na extra olie. Je no trasa ni moro. Na extra olie. Je hebt extra olie tide? Maar de wijze antwoorden en zeiden, nee.
Er mag niet genoeg zijn voor ons en voor u. Ga liever naar de verkopers en koop voor uzelf. Oh, wow. You only ook bana a euro se ala de pompstation otapu. You only ook ba na a euro per telefoon no de fu contact you brada moro. You only ook ba na a euro per evangelie no ma priki moro. You only ook ba na a euro per de ma tap her Facebook. De ma tap her YouTube. You want look Michael video, you know ma look Michael video moro. You hungry for look 12 flow video, you know ma look 12 flow video moro. You hungry for go prika wotu asana ba. Smano ma da strati prika wotu moro. De want sabe miera wotu yeren ba. Ayuro okisi for go basu 12 flow by incomes. Ayuro okisi for go hold the Bible surface. Ayuro da psak ba. You know ma friend extra da beti kan tak alatigi you mi sisa. Alatigi you mi brother. Daarom Bijbel tak if you hear it no, ateken tide. No wakti tamara. Ayuru sa you owan extra oli klari. You hungry for yere. Want de san for brada, want de brave 12 ma kan no ma din contact nanga de moro. Ino ma de contact nanga no as masa epirika wotu ya moro. Want a piste odoro. A piste odoro pe amoro he wa bereik a limit. A piste odoro te a haya bereik sa am bereik. De alasan au shut down. Da kan wa hungry kan naki na foto. Ano wa hungry brede man wa hungry garo wotu. Wo suke fesi ma no ma fenen. Maar de wijze antwoorden en zeiden nee, er mag niet genoeg zijn voor u. Ons en voor u. Ga liever naar de verkoper en koop voor uzelf. Arkiboom. Doch terwijl zij heen gingen om te kopen, kwam de bruidegom. Luister goed. Luister goed. Dit is een heel pissie voor Asansi Sami lobby. If je leest naar in vers 3, want de dwaze namen, als schrijf je zo, 5 van haar waren dwaas en 5 waren wijs. Alkiboom. Ono sabi bataki ibe a 5 dwaze en a 5 wijze. Maar die lees a laatste pissie. Ja, hij tak wat tof zijn ja. En mino mag voeg bij. Maar jullie zei taki. Doch, terwijl zij heen gingen om te kopen, kwam de bruidegom. En bij me notaki de 5 wijze gwe. Bij me notaka sanati. Bij me taki die gereed waren. Wisap taki 5 dwazen en 5 wijze. Maar Bijbel notaki de 5 gwe. Hoe zei de Bijbel notaki en de 5 die gereed waren? Als schreef die gereed waren, ging met de bruidegom de bruidshofzaal binnen. Omdat tijdens het trouw, in stel je voor taki, trouwvisa, een vrouw en wakti en masra. Da. Alles wat mooi zijn is het in afesi. Je zet die schrijf mooi teko in a bribi. Je wacht die kresses, je zet die schrijf mooi. Omdat je de na gruba ook toe. Je de na gruba voor de wansa omeken. Je zet die schrijf mooi. En Bijbel dat die gereed waren, gingen met de bruidofzaal binnen. Hem de bruidofzaal binnen. En dan tak de 5 die gereed waren. Want zelfs na in a 5, sabe denk je dat de meken, toch kan dit de nog halen. Hoe zei je? Want a heersen ik go aberwan trouw, stel je voor dat a deef je trouw, je vader in stribi, maar alles maar in stribi dondoto. Stribi verdwaal. A mooi kapsel vis hij bezet, je waai en gwa dat zie, a mooi loks voor you, je waai en gwa dat zie. Her mooi sa olis hebben loba je fesi, no man mooi stribi baba ala je fesi. Wat dat schrijf je duidelijk? Arkibo sa schrijf je. Donc schrijf je terwijl de bruidegom uitbleef, werden zij allen slaperig en sliepen in. Ze waren slaperig en sliepen in. Soms staat schrijf je kiri ja zo lobi wak. Je nake gak, haar kombaka. Je anga je baba gwe de my kari schrijf me sap dat me be gwa broko de. Precies pe a box we play bim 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 bim. De matak te sribe kiri to. Ino ma begrijp boy.
let na boxu mi angaf mi. A boxu e boom, boom, boom. A pisa da jo e play. Pepe ka sampau, ata sampau, sampau, ata sampau, apiat. So mi angaf mi na boxu, pepe ka i sampau rit. Ne stribi gwe. Pokwe naki, asane lolo. Ay shuti brokode, me stribi gwe gevallen. Pokwe bim bim. Tei opo, alay mo fanga baba. A stribi be shuti tumsi. Dat stel you voor, Bijbel takia, terwijl de bruidegom uitblief, werden zij allen slaperig en sliepen in. So de fado in sribi. We sabi taki, de feefies zijn bij op extra olie, go bij extra olie. En de feefie wijze bij tandrape, de bem se desrefi. What about, trouwens drape taki, ja, mi abi fu frekti mi wiri opnieuw. Mi abi fu do dat opnieuw, mi abi fu lobby mi olie opnieuw. De no wan jeb desrefi, de drape kistrobi te. En Bijbel taki, die gereed waren, gingen met hem de bruidofzaal binnen. Niet de 5 die gereed waren. Die gereed waren. Je probeert te begrijpen, no. Dat ondanks je doet awani van morgen hier, toch in check je schrijf. Check je schrijf aladi. Sma e prijs you, ja, brada die se tak, ja, brada die check je schrijf aladi. Probeer te saka je schrijf na morgen hier, fesi. Tak, ya, mi no de noti, mi resila kuma instrument to you. If je shime do was een fout, se was maf contact na ngami. Salaf efa mi vrouw, se was maf contact na ngami. Check you schrijf aladi baka. Je maakt een fout, beetje je Frans horen. Je ziet? Doe het. Want aan een andere man ook toen je in na ososi. Dat je man aan mijn vrouw pieren ta piri. Mi da hoor ook. Ik chatte mi te tak lezen we gaan praten. La ja mi shai bloko kijk ta Facebook. We moeten even praten. Mi shai bloko kijk ta Facebook. Maar utaki so sweet utaki. Doe bataki agehlek doe bataki agehlek na doe betro pas agehlek alobi te kwa hetra faya yon. Mi da hoor ook dat me wan free kwa osoja. Me da hoor ook dat me wuro ko me praksering. So sweet abere hè. Ja toch es. Utaki begrijp hoe schrijf. So soms heeft was een fout. Utaki zelf in you also. Check you schrijf. Want ik kan make it taki om you partner. Om you partner ne bribing garomoro. Om afas van je behandelen je partner me kan no bribing garomoro. Je zie? Hala we denken dat de garo chas wan man ko gimiyo. Say de garo chas wan vrouw ko gimiyo. Je zie? So check you schrijf. Ondanks je ding wat bepaalde tempo check you schrijf. Daarom bij we goed en die gereed waren, gingen met hem. En de deur werd gesloten. Sorgutaki, arkibong, sorgutaki. You know dena in a groep voor de dwaze. Maar sorgu oututak, you de in a groep voor de wansa bij de gereed. Arkibong, sorgutaki, you know de in a groep voor de dwaze. Maar sorgu outu, minotak in de in a groep voor de wijze. Want ik had die na groep voor de wijze, maar ik wijs naar in je eigen denken. Ik had die na groep voor de wijze, maar je bent niet gereed. Probeer ze met tegen lobby wang. Mi want de voorzitter naar mijn woord toe. Je kan die in een groep, je hebt die in een groep voor de dwaze, je kan die in een groep voor de wijze, maar toch ben je niet gereed. Hoe zei je dit? Oké. Mi ere de brada go prika out mo kome anga ding. Maar mo ko gewoon, omdat mingo. Mi ere wa live video de. Ay me luku gewoon maar om mim luku. Mi want de in a gruba gewoon. In om de in a gruba, omdat I want de in a gruba. In de in a gruba, omdat I kiss akari tu. I sabi sana a mission. You kan de in a groep voor de wijze, maar in de in a groep voor de ones dat de gereed. Today, alamang. Judas bij de in een groep voor de wijze. Maar Judas no bij de gereed. Probeer voor nou de wat Judas today. Probeer voor nou de wat Judas. You kan de in een groep voor de wijze, maar
you know, de in a groep sa de geriet. Zo, probeer voor de in een groep sa de geriet voor gomiti abruidegom. En de deur werd gesloten. En later kwamen ook de andere maagden. En dit is een tof one. Alaasta in vers 11 tak. Later kwamen ook de andere maagden. En dan schreef je maar tak. Later kwamen de andere 5 maagden. Precies. Soms we beg ja. Voor ahaya chawas makogi uno. Maar soms als maar dat komt. En kom ik ja zijn zie. Simpel voorbeeld. One lees hè. Mino sa sama mi vrouw betak moro. Dan afro te mi tak dua san direct. Mi tak ja mo doen later. Ja manengre toch. Nee, mo doen later. Dus. No esje mo doen asan later mo doen. No, kom ik doe tori this is fire. Mijn vrouw komt op een dienst. Abede was vrijdag en na middag dos. Ga je niet direct denken? Middag ja, later. Weer heb je bakken dos, ga je niet direct denken? Middag ja, later. Als je meteen bakken wordt denken later. Suma de bakken astuur. You of me de bakken astuur. Afro tof ba. Mooi. Dat lukt nou. Duidelijk. Isap tanasa, soms we actie gado hè. We actie gado en gado se was maftak na ngami. Maar soms tas mata kanga une arki. Afro te met dat dos ino wat denken direct. Esje, later wat denken no wat chatu kogwe. Ino wat bribatori disi. Do gwe. Ne was ma actie uno fu potenga Indra Gandhi weg. Potas mana Indra Gandhi weg. Apis dat pokwe play in a wagi. Bim. I shoot it. Als je president dansen de president na wagi. Ne upot wa tras ma baka na mi denki na ase ifu zorg en hoop drape. Ne no, upot wa sister na New Year ja. Ne mi sutengo na New Year passi. Adiwe na ki achteruit kon. Tin. Hoe laat was het? 11 uur no? Of 12 uur? 12 uur net ja bedek ba. Of 11 uur zo. Gewoon wagi kiri pap. Dipi mi atinak mi tak boy afro beta kanga mi ofu tenka yo matra. Yes, famo tege no. Arka afro wat is er mi tak boy mi denki na battery. Mi denki na battery. Wam de brada contact no ana battery mi tak brada de resto ko luka katak na battery. Ustad anomago mi tak sa yo wagi Londres yo. En dan sak op sa afro a pleti no to ata betegi mi. Ati mi te taka wagi Londres da isap au seta poster poti no to wada ka temi no sa au temi wada a betegi mi fu tenka. Mani is ma kota kanga yulo biwa arki. Afro seta poster poti alibe moi in een pakket. Dugwa oso. Na atro engim le kwa pure en pakket tak kekir. Asa mi abistaki. Mi restaki ap kholei. So. Ne mi kole taki. Arki fu strevi. Want mis don rappelet. Ma aseta poster poti gbat. Afro mi te a pleti. Da a pleti to. Da I want pot effect tape ma ya pleti. Je ziet? Zo, are belangrijk voor arki wisrefi. Apsaka fasi wisrefi. Salap tet na wala ma ko wash go you. Mi ebribi, isa sana mi ebribi alas masako yep mi dem de note me le kwa engel. Presle fa Bible tak in Hebrew to. Me le kwa engel. Je ziet? So, me ko arku srefi. Saka fasi de belangrijk. Je ziet? So, no probeer voor de in a gruba, voor de wang, voor a wijze. Maar de in a gruba, voor degene die geriet waren. Oké, en later kwamen ook de andere maagden en zeiden, Heere, doe ons open. Heere, doe ons open. Apisrat ayuru kisigba. Adoro tapu. En saptak te aganara adoro tapu. Saptak te adoro tapu. Ano libisma anu etapeng. Precies ina te fu Noach preek ongeveer 120 jaar om mensen maar de gered uit is manomo. Lot preek, lot ina te fu lot dris manomo. So say denk ina ten ja, in dada de voor de Israëlieten nomo omeken. Begi ahaya tak jude ina groep voor de in derde.
Ayuru okisi di adoro otapu. Jo sukote weer in maar fenomoro. Later kwam ook de andere maagd en zeiden, heren, doe ons open. Maar hij antwoordde en zeide, voorwaar, ik zeg u. Ik ken u niet. Ik ken u niet. Waak dan, want gij weet de dag nog het uur. Bijbel taki ja. Christus taki ayuru odoro. Dao tak mino sapyu. Zelf. Even. Wetteloosheid. Bijbel het taki ja. If you look at book of Matthew 7 vers 21. If you lezen Alasa pisi. Later kwamen ook de andere maagden en zeiden, heren, doe ons open. Maar hij antwoordde en zeide, voorwaar, ik zeg u, ik ken u niet. Wacht dan, want gij weet de dag nog het uur. Unos hap ating. So mek u dena ai. Bijbel het gaat weg van mij. If you lezen Matthäus 7 vers 21. Ja, zo uitaki. Arkibum, asrefi, daarom imsap aprisepen. Askrif jij Matthäus 7 vers 21. Niet aan ieder die tot mij zegt, Heere, zal het koninkrijk der hemelen binnengaan. Maar wie doet de wil mijn vader? De wil mijn vader na extra olie. Want in Matthäus 25, de betak, Heere, doe ons open. Ken Christus en attaque duidelijk, dat gaat weg van mij. Na schrifttekst dat dit ja zo. Want Arkeboom, velen zullen ten die dagen tot mij zeggen, Heere, hebben wij niet in uw naam geprofiteerd? Zijn die mensen die denken dat ze wijs zijn. Ja toch? Dit is naar de groep denkt dat de wijs. Ja, zomaar de braaf 12 uur, de begi gisma, de naba yeye, de tak in tongentaal, de yagi takru yeye. Luister goed. Heere, hebben wij niet in uw naam geprofiteerd en in uw naam boze geesten uitgedreven? Want de bedenki taki, na in de koning na in de egi denki. Wise in their own eye. De koning na de egi denki. Je yagi takru yeye, je prika wortu da ikoni. In uw naam boze geesten uitgedreven en in uw naam vele krachten gedaan. Ik denk dat dit naar de voorhoef maar volle evangelie de denken zijn ze. In vers 23. En dan zal ik hun openlijk zeggen, ik heb u nooit gekend. Gaat weg van mij, gij werkers der wetteloosheid. Wat is wetteloosheid? Wetteloosheid na jullie houden, commandeer jullie houden wet fugado. So if you want houden wet fugado, doing. If you know how de commandeer voor amoro hiwan, au he begina in de laatste die jaso. Want zelf if you lazy, Johanna shide wang sameken. Johanna shide wang sameken. En als je de na in openbaring 14 vers 12. En sta Johannes stakkie. Johannes stakkie in openbaring 14 vers 12. Hier blijkt de volharding der heiligen, die de geboden Gods en het geloof in Christus bewaren. Niet alleen de geboden, maar ook het geloof in Christus. Want ik hoor de geboden maar in lobby naar in Christus. Ik had taki abi Jezus die niet at mijn heel de geboden. Nee, hij go samen. De geboden Gods en het geloof in Christus bewaren. Broeder, mi lobby brada en sisa. No probeer voor de ina gruba. Voor de wang. Sa de wijze. Maar de in agruba. Voor de koni. De in agruba voor de wang sa de gereed. Bijbel het tegen dat mekus refredi. Want ayuru of adi unosabi. Ook die handelingen 6 vers 7 drape aitaki. Vers 6 7 aitaki unosap ayuru.
di a Messiah eko. Soms we wakti fa Messiah koma, if you did it, you did it. A klari gi yuk back. You see? So make yourself ready. Suku amoro hi wan pesi, moment sa you da alibi. Tende gi you ete. Suku en. Atende gi you ete. Traliste wan boskopu operati tak. A wotu ngo operati. Meku godo auroko. Ala dem bada saba uniform uno. A uniform fu te go prika wotu na broin buruku. Weti trui na nga franyas. Setu strefe meku godo auroko. Yeshi? Attention tu. A Messiah eko. Ma du awani fu en. Mi optaki we leer wasan eta video jaso. En nanga mosai krakti. Kane tamara u doantra video baka. Ma me kutang du awani fa moro hiwa. We gi ala praise en ere na en. Ahaya. Ashar ahaya. Dat na en the great I am. Ik ben. Mide di mide. En dat de in Exodus 3 vers 13 komit 14. 15. Drape aneng fu amoro hiwande. The great I am. Ahaya. Dat na aneng na in Hebrews. En we tanging. Door eman piki Christus. Yashaya betekent Savior. Na in Hebrews. In berika ala de Hebrews neng. Apa betekenis. Presele familie na Nathan. Betekent wa gift. Wa cadeau fu gado. Yeshi. Yasha betekent een Savior na redder. So Christus na redder. Ataka ikof correct. Fu ko save en volk. Daarom we karen en Yasha. En we tangen fu en heilige geest. En ruach. Sa eleru unu aladi sa na bunanga ogri. Yeshi. A Elohim fu Israel. We tangi en. Furi ayep unu. Sor unu. No mek tranga yesi. No play an bigi matumsi. Sap taki. Alasma. Katak nanga yo. Sendi mi ko inaturu ya. Mi denda mi be tegu wasanda tuan lista. Kwa brada be kote mi. Sendi mi me kasta gua to aflo. Mi mitama in one pump station. Tama temi taki. Pemegwa ki. Fafa bribili noit mi no sabama. Amatemi tak papa bibilibi mi te mata kaigo manga mabigi takabala to aflo apise dat abere ma head ligeri fa head to aflo sanya ma bomu dox mi bakala tama gwe noit moro mi no shama esos ma sami kontak di dat na Michael tak bo mi to mana in wa pump station manga mata ki so bakala mi no mitama noit moro imilibi yeshi so me bribi taki amoro yi waka sen engel ko hoon ma soms we you see if the Bible kutaki what had fallen the vernieuwing van ik denken no no habe so tekst de if uno kinki a Europese model uno masap atru jaso if you want pur black attack fesi makota kanga yuda yuko tak no dis no kade wan engel ma engel musu wer wet engel musu ap moy grati wiri engel musu weti helemaal like caught fire ayo la sawo self je was schwer para mas duangro ya te ita boy ya sondo sa do drape. Stop doing. Arki. Yeshi? Arki. Dus mi optak yu leer wasan eta video ya. Desa ka fasi. Suku amoro hi wan fesi. Horis de business nga wortu. Suku yu talent. Ya man. Sasa nasani. Mi wan sap mi talent. En mi taki. If amoro hi wan gebruik mi fu taki. Damo taki. If amoro hi wan gebruik mi fu singi. Damo singi. Mi ano singi man. Ma if me hear one beat, no so fire. Mo probe fu do wasan. Yeshi? That's who they ready fu do awani fa moro hiwa. Na in ala fasi. Mwa begin mo me aksen. Me aksen me ka yep mi moro, give moro word to futa kanga de brother of me. Wan no asingi models refi, drapes refi ka win de sili. No alasma alama esuku fasi fu harsma go in law sani. Ma efu ma wini de brother fu nanga wortu awo winde nanga wortu yeshi tre brada light ne be chat mi fu go meka video fu mide fu dini gado wa mide fu suka wani famoro hiwa ma minode fu ala de false poti nanga de sansa iko de sa crepo meki mam yere ubegi oktene fu ma sponsor unu oktu wat o me singi de fu singi o me crep de fu meki ma wa bu power fan odu oktu de fi ma power wa de brada if ma power unu meku singi power unu meku if I go on top of pot on my money. For the one to rommel. I make moiti for do this and that ook too. Yeshi. Segi uno meku bless uno meku make a clip. O me clip de fu meki. Yeshi. Segi uno wabi you yepi fan ook too. Wat a word of mo practice. Yeshi.
So make Amoro he want bless you. Then kita mara clip ya omeki. Wake up! Juan de Shorala!